Talamai ʻe he pule kiate ia, ʻOku ou fie inu ki he ʻAfiona ʻi he laumālie ni. ʻOku vaivai ke holi atu hoku kakano. ʻI he fonua mōmoa mo fie inu he ongo vai. ʻOku pehē ʻeku fakasio ki he fale tapu ke mātā ʻa e ivi mo e kolōlia ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga homau ʻofa ʻi he moʻui ni. Ko ia ai ʻe fakamālō ki he ʻAfiona ko e ʻOtua. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, tau kau mo koe ʻi he ngāue ʻaho. Tuku ke mau tapuesino ʻi vai, kelesi feʻunga homau vaivai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kamata ke tau hilo mo e lotu. ʻE fakamanatu ʻetau kau fakataha ʻi he 484 Fōtunga. Sihova ko homau ʻOtua, ʻoku mau ʻumu atu, taʻetaau ʻemau kāfakafa siʻo huafa toputapu. He ʻoku māʻolunga hake ʻi he hingoa kotoa pē. Ko hai ʻe fakafuofua ʻa e lahi ʻo ho mafimafi? Naʻa ke folofola muʻa ʻo tuʻu ʻa e langi mo māmani, pea nau maʻumaʻuluta eni ʻo hoʻo poupou ʻa e ʻunivēsi. Ai pē ke ʻoʻona ʻa e kolōlia ʻo e langi kuonga. ʻĒmeni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa. Fai hono fakamālō ʻi he ngaahi faʻahinga. Ko ʻene ʻofaʻi kitautolu ʻoku fuʻu kaukau. Moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. ʻOku ou fakafetaʻi ʻOtua taʻengata. Ko e hau taʻeliliua ʻo ʻitāniti. Ko e Vunivalu pea mo e Aoniu. ʻOtua taumuʻa hoku huafa. Mau pasipasi nima. Mau hiki mavaʻa. ʻAho fakakoloa kuo ke fakatūʻuta mautolu ki ai. ʻOku fakaʻamu pē ke mau kau mo ha takalanga he hiva fakamālō ki he Huhuʻi ʻOtua. He ko hoʻo ʻa e langilangi, he ko hoʻo ʻa e kolōlia. ʻOku tala he femāmenite ʻa e nāunau ʻo e ʻAfiona. ʻOku fanafana e ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Talanoa e pō ko ē ki he pō ko ē. Taha pē ʻenau kaveinga talanoa. Ko Sihova ʻa e Tuʻi Langilangi. Ko ia ʻa e ʻasenita naʻe ngaohi ʻaki kimautolu. ʻOku kau ai pea mo e meʻa moʻui kotoa pē ke ʻoatu ʻa e fakamālō kiate koe ʻia Sihova. Mau fiefia loto pea hakahaka homau tangata ʻi loto. Koeʻuhi ko e kei toloi mo feʻunu ʻe he ʻAfiona ʻa e pilikimi ongosia ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Mau fakamoʻoni ʻa e hala fononga ʻoku mau ʻi ai, ʻoku tahi mei hē, pea vai mei hē. Fakafetaʻi kei fano ʻo Sikaina. Funga Tāufaʻāhau Tupou Fā e ʻaho ni. ʻO fakaʻotua ai ʻa e tāpuaki makehe, ʻinasi ai e siasi kae ʻumaʻā haʻa fafine ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau fakamālō atu kei vilingia ʻa e moto ʻo e siasi. ʻOku mau tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te mau masiva. Ko ia ʻoku tuʻu ai ʻemau fakamoʻoni. Ko ia ʻoku fai ai ʻemau langa puleʻanga. ʻOku mau fakaʻamu pē ke mau hoko kotoa pē ko e kau mēmipa e puleʻanga ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ai he ʻaho fakakoloa ko eni, kei maʻu pē ngaahi tuʻunga, kei tuʻutai e palōmesi ʻa e ʻAfiona. Teʻeki ke ʻi ai ha meʻa ʻe taumatafau pe ngātuvai ʻi he tauhi pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e kei laumālie ʻa e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e tāʻanga kae ʻumaʻā kātoa lotu, pea mo e tafa ʻo e fonua. Fakafetaʻi homau laumālie, mau fakamālō ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e tausiʻi lahi ʻo e siasi. Tangataʻeiki Palesiteni pea mo e kei tuʻu ke tataki mo fakakaukau ʻa e tuʻunga fakalaumālie ʻaho Siasi Tapu. Faifekau Talēkita kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. ʻIsa ʻikai ngalo siʻi faifekau mālōlō, Siosiua Kamalavula, pea mo haʻa taulaʻeiki. ʻOku fakamālō atu koeʻuhi ko e tokoni sētuata lahi, kae ʻumaʻā haʻa sētuata, kae pehē ki he kau tangata fakanima maka ʻi he siasi ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi lahi homau laumālie pea mo ʻemau tangi toʻe he ʻaho ni, koeʻuhi ko ha tāpuaki makehe. Mau ʻi heni he ʻaho ni ke fakamanatu ʻaho e Kolisi Tutuku ʻo Kuini Sālote. Siʻi Palesiteni kau mai Sekelitali, kae pehē ki hono kau maʻu lakanga, ʻa e kau fefine naʻe fai honau teu pea mei he fale maama. ʻOku mau manatua kinautolu he ʻaho ni. Hoa e tangataʻeiki Palesiteni kau mai, ʻa e hoa e siʻi kau faifekau, tuʻu mo e poupou ki he ʻaho ko eni, ʻi he manatu melie e kau fefine ʻo e siasi, ʻi he fale maama naʻe siʻi fai mei ai honau namoa, ʻo hoko ai ʻenau moʻui ko e kau fefine ʻoku ʻaonga, ʻaonga he fāmili, ʻaonga ʻi he fonua, kae mahulu atu ʻenau ʻaonga koeʻuhi ko e sino hā mai ʻa e ʻAfiona ka ko e siasi. Mau fakafetaʻi ʻEiki, taʻu ʻe 99, teu ʻe he kolisi ʻa haʻa fafine ke maʻu ʻa e moʻui lōtolu, ʻa e maʻu ʻa e maama fakaʻatamai, maʻu ʻa e talēniti koeʻuhi ko e moʻui, kae mahulu atu ʻEiki ʻa e teuʻi honau fefine ʻi loto, ka ko honau laumālie. Ko ʻemau lea pē ia pea mo e punake ʻa Molitoni. Mālō hoʻo ʻofa ʻi mau toutou. Mālō hoʻo ʻomi poto. Mālō hoʻo ʻomi koloa. Mālō e maʻu e Tohi Tapu. Fakakoloa ʻaki ʻa e kau kaunanga ʻo e ʻEiki, fai honau teu pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Mau fakafetaʻi ʻEiki, naʻe ʻikai ko e akoʻanga naʻe fatufatu he tangata, ka ko e akoʻanga naʻe fokotuʻu pea finangalo e ʻAfiona ke fokotuʻu, koeʻuhi ke ʻai kona ʻi loto ʻa e moʻui ʻapasia, ʻa e moʻui manavahē ʻOtua. Pea ʻaonga ai ʻa e nima ʻa e kau fefine kotoa pē ʻoku nau foua ʻa e ʻapiako ki he kāinga kau mai lotu pea mo e siasi. Ko ʻemau lotu he ʻaho ko eni, hifo fua mai mei langi he ʻaho ko eni ha tāpuaki mavahe, ha tāpuaki makehe, hangē ko e moto ʻo e kolisi, ko e moʻunga ki he loto. Talaʻanga ia ʻa e fefine Tonga, fonu hono loto ʻi he ngaahi meʻa lelei, ʻi he ngaahi meʻa taau, fai ʻaki ʻa e fanafana meʻa ki heʻene fānau, kau ai he ala mālohi ʻi he lotu ʻa e ʻAfiona. ʻEmau lotu ia ʻEiki, ʻaho ko eni ko e ʻaho ʻa e ʻAfiona. Taau ke mau fiefia, taau ke mau hākahaka ai, he ko e ʻaho eni, ʻaho ʻAfio. Tamai, mau hanga atu koeʻuhi Tangataʻeiki Palesiteni ʻaho ko eni. Tuʻu pea mo e takainga tohi, toʻo mei ai ha monū mo ha ngaahi tāpuaki. Fakakoloa ʻaki e Kolisi Tutuku. Lave ai mo kimautolu ʻoku mau kau he hiki e feilaulau lotu ʻaho ni. Mau lotu pē ʻEiki, fakapulupulu ʻaki ia ho poto, ʻomi ho maama, ʻomi ho laumālie, fakalea ho folofola ʻo sevāniti. Pea tuku ke fakaʻatā ʻa e ala folau ʻo e vaka ʻo e kosipeli ka ko homau lotu. Ke mau tali ʻa e folofola ʻi he kelekele hono fā. Ke fisi, moʻui pea fua, ʻo iku ki he moʻui taʻengata ʻa e folofola ho kosipeli pea mo e maama ho kosipeli. ʻEiki, mau fakaafeʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni. Kau he feilaulau lotu te mau hiki. Pea ko ʻemau kaveinga ʻoku taha pē, Sīsū, mau fakaʻamu pē ke ʻau pē ʻa e langilangi, ke ʻau pē ʻa e kolōlia. Pea tuʻu ke fakamoʻoni ʻa e palōmesi hoʻo folofola. Kuo pau pē ke fai ʻe hoʻo folofola hoʻo fekau. Pea kuo pau pē ke ne fakafisi pea fakafua ʻa e moʻui ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻinasi he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻemau lotu ʻe Tamai. ʻUlu e māhina talamai, ko kinautolu te nau ʻinasi ʻi he fakamolemole mo e meesi ʻa e ʻAfiona, kinautolu ʻoku fakatomala, tui mo tafoki mei heʻenau kovi. ʻEmau lotu ʻEiki, ʻe fai pē ʻemau lotu ʻi he loto, ʻi he ʻiloʻilo pau, ʻikai ha mau taau, ʻikai ha mau fehuʻi. Tali lotu muʻa ʻa e ʻAfiona ʻi he houa ko eni, lotu fai ho sevāniti taʻeʻaonga, ke fakaola mei fanga ʻe he ʻAfiona, ke fakaola mei ʻitāniti ʻa e ngāueʻanga pea mo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau tekaki atu homau ʻatamai, homau sino, homau laumālie, fānau, fale mo e koloa, hoko pē ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona ʻi he ko eni pea mo e ngaahi. Mau kole kotoa ʻa e ngaahi tāpuaki ʻi he huafa ʻo e Tuʻi, ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fiefia ki he ʻOtua, ko e Saame ʻa Tēvita. Taimi naʻe lele he toafa ʻo Siuta. ʻEloimi ē, ko koe hoku ʻOtua. Talu ai ʻeku pule ki he ʻAfiona. ʻOku fieinu ki he ʻAfiona hoku laumālie. ʻOku vaivai e holi atu hoku kakano ni ʻi he fonua mōmoa mo fieinu he ongo vai. ʻOku mahuʻinga ange hoʻo ʻofa ʻi he moʻui. Ko ia ʻe fakamālō ki he ʻAfiona ʻe hoku ngutu. ʻOku laumālie ʻe tokono hangē ko e kai meʻa ngako holo. Pea mavava hoku ngutu he fakamālō. He kuo ke hoko ko e tokoni kiate au, pea te u mavava ʻi he malu ʻo ho kapakau. Ko hoku laumālie, ʻoku molomolo, pea ʻoku ke puke au ʻi he nima ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola ʻoku toʻo maʻa kitautolu he vaʻa taliki, ʻoku toʻo ia mei he Fuakava Motuʻa, mei he tohi ʻa ʻAisea, vahe 55, ʻa ia te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 9, ʻa ia ʻoku pehē hono tohi: ʻEni, ʻilonga ʻa e fieinua, haʻu ki he ngaahi vai. Mo ia foki ʻoku ʻikai haʻane paʻanga, ʻomi pē tokonaki ʻo kai. ʻIo, mou ʻomi pē fakatau uaine mo e huʻakau, taʻe ha paʻanga, pea taʻe ha totongi. Ko e ʻumaʻā hoʻomou ʻatu paʻanga ki he ʻataʻu maʻa, mo e fua ʻo hoʻomou ongosia ki he meʻa ʻoku ʻikai fakamākona. Fei mo fanongo kiate au, mo kai ʻa e meʻa ʻoku lelei, pea ke hakahaka homou laumālie ʻi he kai meʻa ngako. Fokotuʻu telinga mai, pea ʻomi kiate au. Fakafanongo kae moʻui homou laumālie. Pea te u fai mo kimoutolu ha kovinānite taʻengata. Ko e ngaahi talaʻofa kia Tēvita, ʻa ia kuo pau. Vakai, kuo u tuku ia ko e fakamoʻoni ki he ngaahi kakai, ko e ʻeiki mo e angi ki he ngaahi kakai. Vakai, te ke ui ki ha fuʻu kakai naʻe ʻikai te ke ʻiloa, pea ko ha fuʻu kakai naʻe ʻikai te nau ʻilo koe, te nau lele mai kiate koe, koeʻuhi ko Sihova ko ho ʻOtua, pea ko e Meʻa ʻi he Tapuhā ʻo ʻIsileli, he ne kuo ne ngaohi koe ke ngingila. Vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu, ui kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. Ke liʻaki ʻe he angahala hono ʻalunga, mo e tangata kovi ʻene ngaahi fakakaukau. Pea te ne foki ki he ʻEiki, pea te ne ʻaloʻofa kiate ia. ʻIo, ko hotau ʻOtua, he lōlahi ʻene fakamolemole. He ʻoku taha ʻeku ngaahi fakakaukau, pea taha haʻamoutolu. Pea ʻoku taha hoʻomou ʻalunga, pea taha ʻoʻoku. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. He hangē ʻoku māʻolunga ʻa e langi ʻi māmani, pea pehē ʻoku māʻolunga hoku ngaahi ʻalunga ʻi he ngaahi ʻalunga ʻomoutolu, mo ʻeku ngaahi fakakaukau ʻi he ngaahi fakakaukau ʻamoutolu. ʻĒmeni. ʻIpiseli ki Hepalū. ʻUluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki he Kolinitō, 10 e vahe. ʻE lau mei he ʻuluaki ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: He ʻoku ou loto, kāinga, ke ʻoua naʻa puli ʻa e meʻa ni, ko ʻetau ngaahi kui naʻa nau ʻi he malu ʻo e ʻao kotoa pē, ʻo nau ʻasi kotoa pē ʻi he tahi, pea nau papitaiso kotoa pē ʻia Mōsese ʻi he ʻao mo e tahi. Pea nau kai kotoa pē mei ha meʻakai mana pē taha, pea nau inu kotoa pē mei ha meʻainu mana pē taha. He naʻa nau inu ai pē mei he maka mana naʻe tulinui kiate kinautolu. Ka ko e maka ko ia, ko Kalaisi pē. Ka neongo ia, ka talaʻehai naʻe hōifua e ʻOtua ki hanau tokolahi, he naʻe tulaki holo kinautolu ʻi he toafa. Pea ko eni, naʻe fai e ngaahi meʻa ko ia, ko e taipe kiate kitautolu, ke ʻoua naʻa tau hoko ko e koto holi ki he kovi, ʻo hangē ko kinautolu na. Kaeʻumaʻā, ke ʻoua te mou hoko ko e kau tauhi ʻaitoli, ʻo hangē ko e niʻihi ʻi he kakai na. ʻA ē ʻoku tuʻu ʻi he tohi, naʻe nofo ʻa e kakai ke kai mo inu, pea nau tuʻu hake ke fakavā. Pea ke ʻoua naʻa tau feʻauaki, ʻo hangē ko e feʻauaki ʻa e niʻihi ʻo e kakai na, pea tō ai hanau toko 23,000 ʻi he ʻaho pē ʻe taha. Pea ʻoua te tau haʻaki ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko e ʻahiʻahiʻi ʻe he niʻihi ʻo e kakai na, pea nau mole ʻi he ngāue ʻa e fanga ngata. Pea ʻoua te mou lāunga, ʻo hangē ko e lāunga ʻa e niʻihi ʻo e kakai na, ʻo nau mole ʻi he ngāue ʻa fakaʻauha. Pea ko eni, naʻe hoko kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ko e fakataipe, pea naʻe tohi moʻo tanainaʻi ʻa kitaua kuo ta fenāpasi mo e aofangatuku ʻo e ngaahi kuonga. Ko ia, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne pehē kuo ne tuʻu, ke vakavakai naʻa ne hinga. Kuo teʻeki ke moʻua kimoutolu ʻe ha faʻahinga ʻahiʻahi ʻoku taʻehoa mo e tangata. Pea ko e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea, pea ʻe ʻikai te ne fakangofua ke ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻo makehe atu ʻi hoʻomou mafai. Kaekehe, te ne ngaohi fakataha mo e ʻahiʻahi hono haoʻanga foki mei ai, koeʻuhi ke lava hono kātakiʻi. Tau Kosipeli, Luke vahe 13. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe haʻu ha tuʻungameʻa ʻi he taimi ko ia, ʻo nau ongoongoa kia Sīsū ʻa e kau Kāleli niʻihi, ʻa ia naʻe felingiʻaki honau toto ʻe Pailato, fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. Pea tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu: ʻOku mou mahalo koā ne angahala ange ʻa e kau Kāleli ko ia ʻi he kakai Kāleli kehe, ko e pehē honau fakamamahiʻi? Tala atu, naʻe ʻikai. Kaekehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Pea ko e toko 18 ko ia, naʻe taʻomia ʻo mate ʻi he holo ʻa e taua ʻi Sailoame. ʻOku mou mahalo koā naʻe lahi honau moʻua ʻi he kakai kotoa pē naʻe nofo ʻi Selusalema? Tala atu, naʻe ʻikai. Kaekehe, te mou tuʻutāmaki kotoa pē, hangē ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fei mo fakatomala. Naʻa ne leaʻaki foki ʻa e fakatātā ko eni: Tokua naʻe ʻi ai ha tokotaha naʻe ʻi ai ʻene fuʻu fiki kuo tō ʻi heʻene ngoue vaine. Pea haʻu ia ko e kumi ha fua ai, kae ʻikai ʻilo. Pea pehē ʻe ia ki he tauhi ʻo e ngoue vaine: Vakai, ko hono tolu mālō eni ʻo e taʻu mo ʻeku haʻu ko e kumi ha fua ʻi he fuʻu fiki ni, ʻo ʻikai maʻu, ʻo ʻikai maʻu. Tā ia mo e maumau kelekele. Ka ka tali ʻe ia, ʻo ne pehē ki ai: ʻEiki, tuku ai pē ʻi he taʻu ni foki, kae ʻoua ke keli takai mo tau fetuku ki ai. Heiʻilo, ʻe faifai pea fua, pea ka ʻikai, pea ke toki tā. ʻĒmeni. Ni ke ne fai tāpuekina kitautolu, ʻaki ngā tōpoa, ʻo lilingi ʻetau lolotonga ʻi he ʻaho koloa ko eni. Fai mālie ko eni, ʻe lahi faifekau, mālō e lotu, fakamanatu, kau kolomuʻa. Ko e mau lotu ʻe Tamai, ko e siʻi kau kolomuʻa, Kristo tuku ʻi Sālote, ʻi Siasi ʻo Pangkau ai. Ko e kau kolomuʻa ia ʻo e ngaahi makale ʻo Polinisia. Naʻa na velekiʻi mai hili e ngaahi taimi lahi. ʻO ʻinasi ai ʻa e kau Kolisi Tutuku lolotonga he ʻaho ko eni. Ko ia, fakafetaʻi, ko e fakamālō ʻi he houa ko eni, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. Mau ongoʻi ai ko e kelesi pē ʻoku mau moʻui ai. Mau ongoʻi ai ko koe pē kamataʻanga, pea ko koe pē ngataʻanga. Ko ia, ko honau loto, ko honau fiefia pē ki he siasi ʻoku mau kau ai. Ko ia ʻa e lotu ʻoku mau fai, ʻe ʻOtua, ko e siʻi kau kolomuʻa ʻo e Kolisi Tutuku ʻi Sālote, ke fakatapui mai ʻe ʻAfiona. Pea ke tāpuaki mai mo e siʻi kau Kolisi Tutuku lolotonga, koeʻuhi ko e kaveinga folau ʻoku nau fai ʻi he taʻu foʻou na. ʻĒmeni. Mālō, ʻe ngaahi faifekau. ʻE fai e lotu manatua ki he kau kolomuʻa te nau mateaki mai ʻa e Kolisi Tutuku ʻi he taʻu hifo ni. Tau himi ua, 518. 518, ʻe ke tau himi ua. ʻIlonga taha ʻi he moʻui, ʻilonga ʻa ia te ne loto ke kumi. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga taha mamaki ki ʻapi, ke nofo mamaʻo kae foki mai. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻi he faiʻanga ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Tapu ki he fānau, tama, makapuna ʻo e ʻEiki. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā ʻetau tangataʻeiki faifekau. Tau ʻi heni ke poupou, ngāue māʻolunga mo kāfakafa. Ko fē ia ʻi he fale maama naʻe fokotuʻu ko hotau kiʻi fonua. Mokoi ki ai ʻa e Hau ʻo Tonga, ke hoko ko e fale maama ke teuʻi ai e ngaahi toʻutangata. Mo lalanga e moʻui ʻa e fefine Tonga. Ko e hokohoko atu e tauhi hono vahaʻangataʻa ʻi he fonua, kae ʻumaʻā e ʻOtua. ʻOku tapu atu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē. Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali. Hā ko ē ʻa e ngaahi lakanga kuo tuku. Fai ai ke pukepuke pea mo e fakamanatua ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea mo hono mahuʻinga, pea mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻOku laveʻi pē ʻoku ʻikai ke kei taha ʻa e Kolisi Tutuku he taimi ni. ʻOku mavahevahe ʻa e ngaahi Kolisi Tutuku. Mavahe pē Metotisi ʻo lele ʻenau Kolisi Tutuku. Mavahe mo e Sautata lele ʻenau Kolisi Tutuku. Pea ko tautolu ni tau mavahe mai ʻo lele ʻetau Kolisi Tutuku. Ka ʻoku Kolisi Tutuku ia ʻe ua. Ua e Kolisi Tutuku kei piki pē ki he Vaʻa Lahi. Pea ua e Kolisi Tutuku ko tautolu ia ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko hai pē ʻoku māfana ke fai e ngāue Kolisi Tutuku. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke u hanga ʻo fakamaau. Ka ʻoku ou koloaʻia pē au hono toutou fakaafeʻi au ʻe he Palesiteni ʻo e kiʻi kulupu ko eni. Ko e tuʻo ua pē eni ʻeku malanga hono fakamanatu. ʻOku ou fakamālō atu pea mo e fakatapu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo ʻetau kau Kolisi Tutuku. Mo e kei tuʻu pē ʻeku fakaʻamu ke ʻi ai ha mou fakataha. Pea ko e taʻu ni foki, ʻoku fakahingoa ia ko e Mafoa e Ata, pe ko e Hengihengi Koula Senituli, ē? ʻA ia ko e taʻu ni 99 ē, taʻu 100 ki he taʻu ka hoko. ʻOku lea ki ai Mafoa e Ata. Ko e Mafoa e Ata, ko e kamata ia ke pulia atu ʻa e fuʻu poʻuli lōlō ʻo e pō. Kae lava ke te vakai atu ʻo ʻilo ha meʻa he hala fonua. Mafoa e Ata. Kuo lava pē ke u tuʻu mei heni ʻo sio atu ki he tuliki ʻā ko ē ʻoku ʻi ai e tokotaha. ʻOku lue hake. Ka ko e tō fakapapau ko hai. He kuo mafoa e ata, kuo pulia atu e poʻuli. Lava ke te sio. Pea naʻe totonu ke ʻalu ke mafoa e ata, ka toe mafoa ange mo e maama, ē? ʻE tuku muʻa ke ʻalu ʻo fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapu ai. Kae tuku ke u puke faingamālie ke fakamonū hoku koloa, ʻetau koloaʻia kotoa. ʻE kau fefine ʻo e Siasi Fakatahataha, kuo mou fokotuʻu ʻa e fakamanatu ko eni ʻaho ni. Ko e koloaʻia ʻa e Siasi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou siasi, ko homou nima ia. Ngāue ke fai ʻa e meʻa fakalaumālie, ko moutolu taʻimua. Tuʻu ake folofola, fai ʻa e ngaahi ngāue fakalaumālie. Ngāue ki tuʻa, ngaahi ngāue langa ʻetau siasi, ko moutolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakamahuʻingaʻi ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakamahuʻingaʻi ai kimoutolu. ʻOku tau kau pē. ʻE toe pehē kiate au ʻe tau kau, taimi ko ē ke tau taha, ē. Ke mahino, ko ʻetau hingoa ia ko e Siasi Fakatahataha ʻo e Kakai Tonga. Kae ui pē ʻa e foʻi leipolo ko e Siasi Fakatahataha. Ka tau māvahevahe ʻo hangē ha ngaahi kavei feke, ē. ʻOku hala fakalaumālie. ʻA ia ʻoku ou tukua pē, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he taʻu ni. ʻOmai kimoutolu ke mou toe fakamanatu pē hotau siasi. Hangē pē ko ʻeku lave, ʻoku ʻikai ko ha polokalama ia ʻa e siasi. Ko e polokalama pē ʻa moutolu kau kolisi tutuku. ʻA kuo ʻosi fanongo, kuo kamata ke talanoa ʻi ʻoku ʻai e hingoa e siasi ʻe leipoloʻi ʻaki e polokalama. Ko e ʻikai ko ha polokalama ʻa e siasi. Ko e polokalama ʻa e siasi, ʻoku ʻasi ʻi he tohi polokalama ngāue ʻa e siasi. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻasi e polokalama ko eni ʻi he tohi polokalama ʻa e siasi, ʻoku ʻikai ko ha polokalama ʻa e siasi. Ka ko e tau ō pē ʻo tokoni mo poupou. He ko e kakai ʻo e siasi ʻoku nau fai e polokalama. Pea ʻoku ou talamonū atu ke teu e siupeli ki he taʻu foʻou. Ka ʻoku ou ʻamanaki pē ke tau aʻu ē ki he taʻu foʻou, ʻoku ʻi ai ha tuʻunga makehe ʻa e Palesiteni. ʻEtau kolisi tutuku ki he taʻu kahaʻu. Ko ʻetau ngaahi folofola ē ʻoku lau. Ko e ngaahi folofola pē ia ki ʻapongipongi, ko e folofola ia ki he Sāpate tolu ʻo e uike. ʻE ko pehē, ke ʻomai pē ia ke fai ʻaki ʻetau fakakoloa mo ʻetau fakalotolahi ʻi he ʻaho fakamanatu ko eni ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Kosipeli ʻo e Luke, pea ko e 13 e vahe. Ko e nima e konga. ʻOku ʻasi ai e kiʻi pupunga lea ko eni. Tala atu, naʻe ʻikai, kae kehe, te mou tuʻutāmaki kotoa pē hangē ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fei mo fakatomala. Tala atu naʻe ʻikai, kae kehe, te mou tuʻutāmaki kotoa pē hangē ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fei mo fakatomala. Ko ʻetau folofola veesi malanga ia, kolisi tutuku. Kuo ʻomai e Laumālie ke fai ʻaki ʻetau fakamanatu he ʻaho ni. ʻIkai ke puli ʻa e taumuʻa pea mo e fakakaukau ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē ia ʻi he tokotaha kolisi tutuku kotoa pē. ʻEtau fakamanatu ʻa e ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngāue kāfakafa kuo fai ʻe he siasi, fokotuʻu e ʻapiako, poupou e puleʻanga mo e fonua, koeʻuhi ke teuʻi ai e toʻutangata mo e toʻutangata. Tukuʻau mo e aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku kei tuʻu ʻuluaki pē ʻa e ngāue ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia hono fai fakamanatu mo fai ai tokoni mo e poupou ki he kolisi lolotonga, ko e hokohoko seini ʻo e ngāue ko eni. Ko e folofola ʻoku ʻomai ia, ko e ʻomai pē ke fakalotolahi ʻaki kitautolu ʻe aʻu ki he ʻaho fakamanatu ko eni. ʻOku ʻikai ke puli ki ha taha ʻa e faʻahitaʻu ʻoku tau lolotonga. Ko e faʻahitaʻu lēniti foki eni, ko e faʻahitaʻu fakamamahi. ʻA e faʻahitaʻu. Tau ō pē ki he ngaahi falelotu ʻo sio mai ki he lanu. Ko e lanu fakamamahi, ē. ʻA ia ko ʻetau lele atu ko eni ʻo toki ʻosi pē ʻi he pō Tokonaki toputapu. Teuteu ko ē ke toetuʻu he Sāpate. ʻA ia ko e kaveinga ʻoku ʻomai ko ē ke huluhulu ʻaki ʻetau maʻu kaveinga ʻo e māhina ni. ʻOku pehē hono fakalea, Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau ʻiloʻi ko hoʻo fakamolemole mo hoʻo meesi ʻe maʻu pē ʻa e taha ʻoku tui, ʻe fakatomala, ʻo tafoki mei heʻene kovi. ʻA ia ʻoku ʻomai pē kaveinga ko e māhina, ke na kāinga pē mo e faʻahitaʻu, faʻahitaʻu ʻo fakaefuefu. Naʻe kamata ia pē mei he Pulelulu fakaefuefu. Pea ʻoku fakamahino mai ai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he siasi, ko e ʻinasi ko e fakamolemole mo e meesi ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lolotonga fononga atu ai e faʻahitaʻu ke aʻu ki he kolosi. ʻE maʻu pē ʻa e taha ʻoku fakatomala pea tafoki mei heʻene kovi. Ē, ʻa ia ko e fakakaukau ia ʻo e māhina ni. ʻOku ʻomai pē ʻa e folofola ko ē ʻo e faʻahitaʻu. ʻOku ʻomai pē ʻo na kāinga pē mo e fakakaukau ko ē ʻo e māhina. Ē? Pea ko ʻetau folofola ē. Tala atu, naʻe ʻikai ke mou tuʻutāmaki kotoa pē hangē ko ia ʻo kapau ʻe ʻikai ke mou fei mo fakatomala. Kapau te u fokotuʻu ha kiʻi kaveinga ke fakamanatu ʻaki ʻetau koli tutuku he taʻu ni, ʻe Palesiteni Kalomaʻa ʻa e kau koli tutuku ʻo e Siasi Fakatahataha. Ko e kaveinga ʻe pehē, fakatomala leva. Ko e kaveinga malanga ē, ko e fakatomala leva. Kaveinga ʻoku sio ia ko e meʻa fiemaʻu ke fai leva, fai pē taimi. Talanoa ko ē ko ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai ʻetau folofola malanga. Ko e taʻu mai ʻa e tokotaha kia Sīsū ʻo fakahoko ange ʻa e foʻi talanoa ko ē. Tokua kuo meʻa vaʻinga ʻaki ʻe Pailato ʻa e kiʻi mātuʻa Kāleli naʻe ō atu ki Selusalema ki he temipale ke fai ʻenau feilaulau ki honau ʻOtua, kia Sihova. Hanga ʻe Pailato ʻo puke mai e kiʻi mātuʻa Kāleli ko eni ʻo tāmateʻi kinautolu, lilingi honau toto. Manatuʻi ko e meʻa ʻoku fai he temipale, ʻe feilaulau. ʻOku tāmateʻi ʻa e sipi pe ko e kosi ʻo fakatafe toto. Fai ʻaki ʻa e foʻi ʻa e tutu, ʻa e ʻinisēnisi mo e ngaahi meʻa toputapu ko ē he temipale he fai e feilaulau. Maʻu mai ʻe Pailato ʻa e kiʻi mātuʻa Siu ko ē naʻe ō atu ki Kāleli ke fai ʻenau feilaulau. Tāmateʻi, ʻomai ʻenau fanga sipi, toe fakatafe honau toto. ʻOmai pē mo e mātuʻa ko ē naʻe ō mai mo ʻenau feilaulau. Tāmateʻi mo nautolu, fakatafe honau toto, huʻi ʻa e toto ʻo ʻenau fanga manu mo e kiʻi mātuʻa. ʻO fai ʻenau feilaulau he ʻaho ko ē, ʻa ia ko e foʻi vaʻinga ʻa Pailato. ʻI he ʻuhinga ʻe naʻe tokolahi e kau Kāleli, ko e taimi lahi naʻe fai ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Loma, ō mai ko ē ki Palesitaine. Ko e kiʻi kau Kāleli naʻa nau kiʻi toutou fakafepaki nautolu ki Loma mo ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni. Pea hangē ʻoku tupu ai pē ʻi ʻĪtalia ʻa Pailato ke fai e fatongia. He ʻe ongo lelei ko ē ki Loma. He ʻoku ʻikai ha ʻotua naʻe ʻotua pē kia Sisa ʻa Loma. Pea uki mo māmani ke nau ʻotua pē ki ai. ʻA ia ʻoku aʻu e kiʻi motuʻa kia Sīsū ʻo talanoa ange. Ko e meʻa kuo fai ʻe Pailato ʻi he temipale ʻi Selusalema, ko e fehuʻi ʻaki e toto e kiʻi mātuʻa naʻe ō mai ke nau feilaulau, pea mo ʻenau fanga monumanu. Ko e meʻa ko ē naʻe tuku ko ē he loto mo e fakakaukau ko ē ʻa e kiʻi motuʻa Siu ko ē, mātuʻa Siu ko ē naʻe ō mai mei tahi. Faʻahinga tuʻunga faingataʻa mo e mamahi ko ē kuo aʻu ki he kiʻi mātuʻa Kāleli ko eni. ʻO nau ngaahi pehē ki he Pailato. ʻEnau fakaʻuhinga ko ē ʻanautolu, meʻa ʻenau hia ki he ʻOtua naʻe fai. He fai ʻe Sīsū ʻene tali ko ē. Tali ʻe Sīsū ki he kiʻi mātuʻa ko ē naʻe ō mai mo talanoa. ʻOku mou pehē ʻoku lahi ange e angahala ʻa e kakai ko ena kuo vaʻinga ki Pailato, honau toto mo ʻenau monumanu feilaulau. ʻIate kimoutolu ko ena ʻoku hanga mai. Mou pehē ʻoku lahi ange ʻenautolu angahala. ʻOku ʻuhinga ia honau ngaahi pehē? ʻIkai. Tali ʻe Sīsū. He ko e meʻa naʻe tuku ko ē ʻa e tamai ko ē ʻo e kiʻi mātuʻa Siu. Tokua naʻe ʻi ai ʻenau hia kovi mo mamafa naʻe fai ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻuhinga ia honau ngaahi mamahi pehē. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku mou pehē, he ko e toko 18 ko ē naʻe laiki ko ē he holo ʻa e fuʻu taua ko ē naʻe Siloame. ʻOku mou pehē ʻoku lahi ange ʻenau angahala ʻiate kimoutolu ko ē, ʻo tautolu ko ē ʻoku tau ʻi heni? ʻIkai. Te mou pehē kotoa pē, ka ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Ko ʻetau veesi malanga. Tuʻu he ʻatamai ko ē ʻo e kau Siu. Tokua ko e feʻao mo e mamahi, mo e faingataʻa, ʻoku ʻuhinga ia tautea kita he ʻOtua. Ko e hia kovi ia naʻe fai. ʻIkai. Talamai ʻe Sīsū ʻikai. ʻOku hala ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa fakamaau mo ha meʻa sivi ia ʻetau ngāue lelei mo ʻetau ngāue hala. ʻA ʻetau fepaki mo e faingataʻa mo e feohi pea mo e mamahi. Ngaahi tohi ko eni ʻi he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi ia ko e ngaahi tohi ʻa e poto. ʻOku ʻi ai e ngaahi tohi kau ai e Saame, ko e fakatātā, ko e tangata malanga. Ko e ngaahi tohi ʻoku ʻikai ko e tohi ʻa e kau palōfita, ka ko e tohi ʻa e kakai naʻa nau aʻusia ʻenau savea ki he langi pea mo māmani, mo lolofonua, mo e fakatuliki ʻo e ʻunivēsi. ʻA e meʻa ʻoku hoko mo fetaulaki mo e tangata hokohoko ʻaho ʻene moʻui mo ʻene moʻui. Nau hanga ʻo sio. ʻI he taimi ʻe taha ʻoku nau sio. Talanoa ki he Saame, talanoa ki he Saame 2. Tangata ko ē ʻoku tuʻu ʻo ne falala he ʻOtua ʻoku monūʻia. Ha meʻa ʻoku ne fai ʻoku monūʻia. Ko e tangata angahala, ʻoku mamaʻo ʻene fakakaukau mo e ʻOtua. ʻOku hangē ha kafukafu. Hono feʻaveʻaki ʻo e matangi. ʻA ia ʻoku pehē sio ko ē, ʻa e tohi ko ē ʻa e kau tohi ko ē ʻa e poto he fakakalasi ko ē Tohi Tapu. ʻOku ʻi ai e tohi ʻe niʻihi kau ai ʻa Siope. Pehē ʻe Siope, ʻoku ʻikai. ʻOku tatau pē, pe ko e angahala kita, pe ʻoku ʻikai ke te angahala. Ka kuo pau pē ke te ʻinasi he faingataʻa pea mo e mamahi. Ē? ʻA ia ko e fononga ko ē ʻoku tau fai he foʻi māmani ko eni, kuo pau pē ke te ʻinasi he kauhala ko ē mamahi. Kuo pau pē ke te toe ʻinasi he kauhala pē. ʻIa, ko e meʻa ke fakaʻilongaʻi atu ʻoku te māʻoniʻoni pe ʻoku te angahala. Moʻoni ē naʻe haʻu ʻaki he kiʻi mātuʻa kia Sīsū. Tomuʻa kuo vaʻinga ʻe Pailato ki he kakai ko ē mo ʻenau feilaulau. ʻO ʻuhinga naʻe ʻi ai ʻenau angahala naʻe fai. ʻOku mamafa leva e angahala ko eni ʻoku ke lolotonga fai. Talaange ʻe Sīsū ʻikai. Te tau iku kotoa pē ki he foʻi faingataʻa tatau pē. ʻO kapau ʻe ʻikai ke tau fakatomala. Ko ʻetau fekau ia, ko ʻomai ko ē ke tau fakamanatu ʻaki ʻa e hengihengi Hengihengi koula ko ē ʻo e siupeli koula ē. Fiemaʻu ia ke tau fakatomala. ʻOua te tau nofo fakakaukau ko e fakatomala ē ʻo ʻetau fononga pea mo e siasi pea mo e kakai. ʻOua te ngā faingataʻa ē, ʻe au. Kau kata. Kau te fanongo ki mo ʻatunga ē. ʻO maʻu vaʻinga he lotu. Ko e ʻatunga ē ʻoku tautea ʻe he ʻEiki. Talamai ʻe Sīsū, tuku ē ʻoku hala ʻo ha meʻa sivi ʻa e faingataʻa ē. He ko e faingataʻa ē kuo pau pē ke tau ʻinasi. Lau e lasi, ko e meʻa ni koā. Te tau ʻinasi pē mei Sihova he lelei. ʻE te tau toe ʻinasi ʻe koe. Naʻa singahi. ʻAu ʻo kau hala, ke tau feohi mo ia, lolotonga ʻetau nofo ʻi māmani. Ka ko hotau fekau ē kuo ʻomai. Kapau te ke mou fakatomala, te mou iku kotoa pē ki he faingataʻa. Ko e meʻa ʻe ua ʻoku ʻomai ko ē ke tau fakakaukau ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻUluaki, fakatomala. Ua, fakatomala. Ko e fakatomala fehuʻi mo e tali. Ko e mamahi moʻoni ʻi loto ʻeku moʻui. Ko e kovi kuo u feia. Tupunga ʻene tautau kolosi. Pea u feinga ke matala pē mei he foʻi faingataʻa mo e angahala ko ia. ʻO tafoki mei he kovi ko ia ki he ʻOtua. ʻO hangē ko ʻetau kaveinga ko ē ki he tapu. Ko e ʻuhinga ia ko e fakatomala. Ko ʻeku mamahi heʻeku kovi naʻe fai. Pea u feinga leva ke matala. Ngāue ki he tokolahi. Ko e talanoa ko eni. Feinga ke faiako ke fakamatala ki heʻene kalasi. Naʻa ʻange maʻanau homework ke nau ō ʻo Hong Kong. Ke mou ō mai pea mo e foʻi fakatātā ʻo e fakatomala. Takitaha haʻu mo ʻene fakatātā. ʻA e hoko ʻoku haʻu ʻa e fānau ako. Haʻu ai e tokotaha mo ʻene kiʻi fakatātā. Ko e foʻi tao ʻoku ngāueʻaki he hala, fakaʻilonga hala ʻo e U-turn. Ko e ʻuhinga ia ʻo e angahala, ʻo e fakatomala. Ko e U-turn, ko e tafoki mei he feituʻu ko ē naʻa ke hanga ki ai, ʻo situʻa ki ai ka ke hanga ki ai. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki he foha maumau koloa, ko e foha mole. Lolotonga pē ʻene nofo lelei mo ʻene tamai, talaange ʻange hono ʻinasi, ʻalu. Ia ʻalu, ʻalu, fakaʻaiku ki he ʻapuaka. Ko e monūʻiaʻanga ʻo e motuʻa. Ko e ʻuhinga ko ʻene fakatomala. Hono taʻinga, ʻa e fuʻu kau ngāue totongi ʻa e tamai, fokotuʻuna ʻenau toenga kai. Ko au eni kuo u fuʻu mo e fanga puaka he foʻi pini. Ko e meʻa naʻe haʻu ko hono loto. Ke u tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki he tamai. Pea u pehē kiate ia, kuo u fai angahala ki he langi kae taʻetonu kiate koe. ʻOua muʻa, ʻoua muʻa ʻe toe ui au ia ko e foha. Ka ui pē au ko e taha ʻo e kau ngāue. Ko e ʻinisia ko e fakatomala ʻe kolisi tutuku. Ko e ʻaho ʻaua ʻetau fakamanatu e fuʻu kolisi lotu. Kae ʻosi ia, ʻoku teʻeki pē fakatomala ni ia kuo u sio pē ʻo ʻilo. Pea ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻe he ʻEiki noaʻia e folofola ko eni ke malangaʻi ʻaki hotau ʻaho. Ka ʻoku ʻomai ke tau ʻilo. Kapau ʻe ʻikai ke tau fakatomala, te tau iku kotoa pē ki he faingataʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū. Ka ko e konga lahi ia ʻetau kau ʻo fakamanatu ko ē ʻo e Kolisi Kuini Sālote, koeʻuhi naʻe ʻikai ko e poto fakaʻatamai pē naʻe lalanga he ʻapi. Ka naʻe kau ai mo e moʻui fakalaumālie. ʻOku vaʻinga ʻaki, ʻe fakakata ʻaki e ngaahi tuʻunga vakai ʻa e ngaahi siasi. ʻA kimautolu Siaʻatoutai, ē. ʻIlonga pē nautolu ʻa e ngaahi siasi. Mou veu atu ki meʻa ko ē, ʻe ke tuku kau tama Siaʻatoutai. ʻA tā ko ē naʻe ʻikai ke nau fuʻu saina tolu ʻe Siaʻatoutai ka kuo ʻomai e ngaahi siasi fakaholo. ʻOmai ʻo ke nau toe tokaʻi atu nautolu ki mātuʻa, ē. ʻOmai pē ʻo toko ki lau ko. Ka ʻoku pehē pē ʻa e kolisi tutuku ko ē, ka ʻoku ʻikai pē ʻa e tau foʻou ke tau teau. Kuo tau fakataha, mahino leva kuo tau fakatonga. ʻĒmeni? Ka ʻoku ʻikai ke tau kei kongokonga. Mahalo, ʻoku tatau atu e peu e tau ki he tolu ki he hau, ʻoku ʻikai tau kei. Ko e talanoa ē ʻo e fakatomala ʻa e kau. Saame 34. He ko e loto lavea ʻoku ofi ki ai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku laumālie mafesi. Tā ko e fakatomala ko e laumālie ʻoku mafesi. Ē? ʻE anga fēfē ʻa e hū mai ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻo e moʻui, pea mo e natula ʻo e fakatomala ʻa e moʻui. ʻOku ʻikai pē ke ne ʻomai ki ho loto ha taimi ʻoku loto maʻulalo ai. Meʻa ʻoku talanoa ko ē ʻa Tēvita ʻi he fakatahaʻanga Saame 34 veesi 18. ʻOku ʻomai ʻe Tēvita he Saame 51 veesi 17, ko e feilaulau ki he ʻOtua. Ko e laumālie lavea mo mafesifesi. Laumālie lavea mo mafesifesi, ʻikai taʻetokanga ia ʻe he ʻOtua. Taimi ko ē naʻe aʻu mai ai ʻa Nētane ʻo tala kia Tēvita. ʻO tala mai ʻe Nētane, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou lolotonga fai. ʻE Nētane, ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻoku totonu ke fai ki ha taha ʻoku pehē? Lolotonga tokolahi ʻene fanga sipi, ko hono kaungāʻapi ko ʻene kiʻi sipi ʻoku taha pē. ʻOku na mohe fakataha pē, ʻoku na kai fakataha pē, hangē pē hano foha. Haʻu e fononga ʻa e tuʻumālie, pea ʻikai tō mai haʻane sipi mei heʻene fanga sipi ke feilaulau ke tali ʻaki hono fononga. Kae ala mai ʻo tō atu e kiʻi sipi, ʻoku taha pē ko hono fanga. Ko e hā e faʻahinga tautea? Taʻi ʻe Kingi Tēvita e tēpile mo ʻene siʻi fatafata. ʻIsi, ʻisi. ʻOku totonu ke mate ha taha pehē. Pehē atu ʻe Nētane, ʻe hoʻo ʻafio, ko koe. Mo meliti pē ko ia. Naʻe ʻilo ʻe Tēvita ʻoku hia ki he ʻOtua. Tafoki. ʻO ne tafoki ko ʻene lea ko hia. Ko koe pē ko hia ki ai. Ke talanoa e fakatomala. ʻA e niʻihi ia ʻoku ui ʻe he Tohi Tapu ko e kia kelekele. Fai ʻe ko e toe, ko e folofola ʻe tau feinga ke afe mai ʻa e lotu fehuʻi. Fai pē. Ko e ke feafe mai ia ke fakatomala, ē? Ka ko e fakatomala, ko e laumālie ʻoku lavea mo mafesi. Taimi ko ē ʻoku te nofo ai ʻo sioloto ki he ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki he kolosi. ʻOku ngāue e laumālie mafesi ʻi loto ia ke ka. Te tafoki mei he kovi. ʻO foaki ʻete moʻui ki he ʻEiki. Ko hono ua ko e fakatomala leva, ē? ko ē naʻe talaange ko ē, meʻa naʻe fai ʻe Pailato, holo taua ko ē ʻi Siloame. Kapau ʻe ʻikai ke mou fakatomala, ʻe kei hoko pē faingataʻa tatau ʻa kimoutolu. Naʻe leva ʻe Sīsū ʻo fai ko e talanoa fakatātā ko eni. ʻO maʻopoʻopo ki he konga folofola ko eni. Ko e tangata naʻa ne tō ʻene ngoue vaine. Naʻe ʻosi e tō ngoue vaine pea ne tō mo e fuʻu fiki he loto ngoue vaine. Taʻu ʻe tolu mālō ʻene ʻaʻahi. ʻEne ʻamanaki te ne maʻu ha foʻi fua mei he fuʻu fiki. He ko e taumuʻa ia naʻa ne tō ai e fuʻu fiki, ke ʻi ai hano fua. Taʻu ʻe tolu mālō ʻene ʻaʻahi, ʻikai ke maʻu ha foʻi fua ia. Talaange ʻe he ʻeiki ʻoku ʻoʻona e ngoue vaine ki he taulaʻeiki ngoue, taki mo e maumau kelekele. Ko e kole naʻe fai ʻe he taulaʻeiki ngoue, toe tuku pē muʻa e taʻu, toe fai pē ha keli matāfetuku. Ka ʻikai ke fua, pea ke toki taʻaki ʻo lau ki he afi. Ko e foʻi ʻīmisi mo e fakatātā ʻa Meesi, naʻa mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Mālō mo e kole ʻa e taulaʻeiki ngoue, toe ʻange ha taʻu, ke toe fai ha keli. Kae lau muʻa ia ko e kiʻi faingamālie. Ko e toloi ko ē ke toe keli matāfetuku. Naʻe fai ʻe Sīsū ʻa e foʻi talanoa ko eni ke fakamahino ki he mātuʻa Siu ko ʻIsileli ia. Ko ʻIsileli ko ʻeku ngoue vaine ia. Pea naʻa ku toʻo e fuʻu fiki, pea u ngāue ki ai he taʻu ʻe tolu mālō. Mo ʻeku toutou ʻaʻahi ki ʻIsileli, mo ʻeku ʻamanaki ʻe maʻu ha foʻi fua. Ka ʻikai maʻu fua ia. Tā pea lako ki he afi. Fakafetaʻi ko e ʻOtua, ko e ʻOtua faitoka. Kole ʻa e taulaʻeiki ngoue, toe tuku pē muʻa e taʻu ni, ka toe keli pē matāfetuku. Pea ka ʻikai fua, pea ke toki tā ia ʻo lako ki he afi. Ko e faingamālie maʻau pea mo au. Ko e niʻihi ia, ko e taʻu eni ʻe fiha ʻa ʻene akonaki mo e malanga. ʻOku teʻeki ke fakatomala ia. Kei ʻai kona holo pē ʻene fanga kiʻi meʻa naʻe ʻoku fai. Ko e faingamālie, talamai he talanoa ʻoku fai ʻe Sīsū, ko eni, toe kole he tauhi ke toe tuku pē muʻa e taʻu ke toe keli matāfetuku. Ko e tutu. Ko e fakaʻamu ia. Fiemaʻu ʻa e kolisi tutuku ke taʻemuʻa he siasi e fakaʻaliʻali fakatomala. ʻOua ʻe fakaʻaliʻali ʻa e loto tangia mo e ʻafungi. Ko e hā ha taha ʻe ʻafungi mo loto tangia, ʻe ʻasi ai e foʻi fakakaukau ʻo e fakatomala. Ko e tōʻonga ʻo Saula, ʻe naʻe ʻafungi ʻene moʻui. Ka mou ʻafungi ʻete moʻui mo ʻete loto tangia, pea kuo fuli ʻa kitautolu ngataʻanga. Naʻe ʻosi mahino pē ʻo fakanofonofo ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli ʻenau fononga ki he fonua talaʻofa. ʻA e ngāue ke fai ʻe he kau taki he fonua, mo e ngāue ke fai ʻe he kau ʻAlu ʻa Saula mo e talavou ko ʻIsileli, fakakaukau ʻa Saula, toe entitle pē ke ne fai pē mo e ngāue fakataulaʻeiki. Talaange ʻe Samiuela, kuo toʻo ʻe he ʻOtua ʻa e puleʻanga meia koe, mo hoʻo mafai. Ko e ʻuhinga kuo ke fakalaka hoʻo manga he meʻa ʻoku totonu ke ke ngata. Tuʻi laulōtaha ʻi Siuta ko ʻUsaia. Talanoa e hisitōlia ʻene fakalelei e lotu fakaʻauha. Pea mei he puleʻanga ʻa e lotu ʻaitoli mo e ngaahi tauhi tamapua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa ʻUsaia ko hono kuonga mo hono puleʻanga, ʻange mo e koloa, ʻange mo e kautau, mo e meʻa fakakautau. Hikisia e moʻui ʻa ʻUsaia. Fai ʻe ʻUsaia mo e kau meʻa naʻe fai ʻe Kingi Saula. ʻIkai ke ʻilo ʻe he tuʻi ʻa hono ngataʻanga, ko ʻene nofo pē ki he fonua, ko e tuʻi ki he kakai. Toe ʻalu mai ke fai e ngāue ʻa e taulaʻeiki. Ko e fai feilaulau. Talamai, ko e tuʻunga ko ia, naʻe tuʻi ai pē mahaki ʻo e tuʻi ko e kili ia. ʻO kili ai pē ʻo aʻu ki heʻene mate. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e fakatomala, ko e mafesi e loto. ʻO matanga mei he kovi, ʻo situʻa ki he feituʻu naʻa te hanga ki ai, kae hanga ki he ʻEiki. Ko ʻetau fakakaukau ia ko e situtuku. Ko e foʻi sitapa ia ʻoku ou tui naʻe taaʻi ko ē pē mei he kolisi Kuini Sālote. Naʻe ʻikai ko e poto pē fakaʻatamai. Ka naʻe toe ʻomai mo e poto fakapotopoto, ko e poto fakaʻotua. ʻO sitapa ʻaki hoʻomou moʻui, ke mou ō mo ia, ʻo tufaki ha feituʻu pē ʻoku mou ō mo ia. Ko e moʻui fakatōkilalo. Sio ki he maumau e taimi ʻoku tau hikisia ai. ʻE ngalo ia kitautolu pea puli kitautolu, ko ʻetau ngataʻanga, ka tau feinga ke tau mala fakalaka he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau kau ai. Ko ʻetau fekau ia ʻi he heniheni ʻo e senituli. He ko e mafoa ia ʻa e senituli. Fiemaʻu ke tau fakatomala. He ko e fakatomala, ko e kakai ʻoku ongoʻi lavea ko hono masiva ʻo honau laumālie, ʻo nau foki ki he ʻEiki. Palesiteni, tau maʻu ʻa e mēmipa kotoa pē ʻo e Kolisi Tutuku, ʻoku lōloa e malanga. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau fekau ia. Mahuʻinga ke tau ō mo e fekau, ko e fekau ia naʻe ʻomai ko ē mei ʻapiako, ke mou ō mo hoʻomou poto naʻe maʻu ai he lauliunga. Pea tānaki atu ki ai pea mo e maama ʻo e folofola, ʻo akoʻi e toʻutangata ke nau ʻilo ʻa e meʻa ko e fakatomala, ʻo tafoki ki he ʻOtua. Ko e ʻofa e toʻutangata ai. Hake mai e peau e fakalakalaka, pea ʻoku angimui ki ai e toʻutangata. Ka naʻe ʻi ai hono ʻuhinga ʻo akoʻi kimoutolu ʻe he kolisi. Ko e ʻuhinga ke mou ō mo e fekau. Ko e fakatomala ʻe maʻu ha kakai ʻoku ongoʻi masiva honau laumālie. ʻOku ou ʻofa atu ki hoku ngaahi tufunga. Tau pē mo e ʻOtua. Ne fai tāpuekina kimoutolu he ngaahi fokotuʻutuʻu pea mo e fakaʻamu kotoa pē. Fai koeʻuhi ko e fakamāʻopoʻopo ʻo e taʻu 100 ʻo e kolisi ki he taʻu foʻou. Tauange ki he ʻOtua ke ne fakaola ʻa e fokotuʻutuʻu ngāue kotoa pē. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau himi tuku mo meʻa, tau hiva 547. Ka ʻi ai ha taha fie haʻu, te ne ʻilo leva ko e Tamai ia. ʻOku ʻave pē hoku matapā, ʻE ʻikai te ke ʻi ha taha. Haʻu ʻa e fehaʻi. Haʻu ʻa e fehaʻi. Tala ki he Tonga mo Tokelau. Ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. Fānau ke mou foki mai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fehaʻi, ʻo e fakamolemole te ne maʻu. He neongo ʻoku kinu ʻene hia, ʻe ʻikai fakaʻosi. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fehaʻi, ke ʻamanaki ʻe ʻi ai ha taha. Ka ka lava ia ʻo tō mai ʻa e moʻui taʻengata. Haʻu ʻa e fehaʻi. Tala ki he Tonga mo Tokelau. Ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. Fānau ke mou foki mai. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuʻa mo e ngaahi ʻaloʻofa, fakapulupulu ʻaki e Kosipeli ʻo mautolu naʻa hiki, kae pehē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻo fakatapui ke fai ai ʻetau feangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu ki he houʻeiki, fānau, pea mo e makapuna. Fakatapu ki he kātoa he lotu, fakamā ʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni, pea mo e koloa folofola ʻoku tau fanongoa ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOatu foki ʻa e fakatapu ki he faifekau seniale, pehē ki he faifekau mālōlō, pea mo haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he ngaahi tamai, fakamā siʻi ngaahi faʻē, kuo mou lava mai he ʻaho ni, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he maʻa lali, he ko e fakaʻilongaʻi ʻa e kiʻi kolisi naʻe kamataʻi ʻa e maama ʻo fai mai ʻaki ʻa e fononga. Fakatapu foki ki he sola mo e pūlangi, kuo mou kau mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke u fie puke ʻa e faingamālie ko eni ke fai pē ha fakamālō, pea mo ha loto houngaʻia moʻoni, ke fakafofongaʻi atu ʻa e palesiteni, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga, pea mo e kiʻi tuʻunga finemātuʻa, kuo nau pukepuke mai ʻa e kiʻi kolisi tutuku ko Kuini Sālote, naʻa nau ʻofa ai, naʻe kamataʻi ai ʻa e maama, pea fai mai ʻaki ʻa e fononga, pea lava ai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Palesiteni, ʻoku taʻefītukua ʻemau fiefia. Neongo ko e ngaahi fakakaukau pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka ko ʻene fakahoko ʻi he ʻaho ko eni, ko e ʻEiki pē. Pea ko e lava eni e taʻu ʻe taha mālō, ʻa e fai ʻa e fakakaukau ko eni, ke fai ʻa e mavahe mai. Pea naʻe fai pē ʻa e lotu ki ai. Pea mei he kuohili, fakafetaʻi kuo mau ikuna ʻa e kamataʻi ʻa e kiʻi kulupu ko eni, ʻo lava e taʻu ʻe taha. Pea ʻoku mau vakai ʻa e tau ʻi he ʻaho ko eni tangataʻeiki palesiteni. Pea mo e kaveinga mahuʻinga kuo ke hanga ʻo tuku mai ke fai ʻaki hono akonekina kimautolu. Pea ko e moʻoni e moʻoni, teʻeki ai ke mau lava ke mau fakatomala, fakamātoato, kae lava ke mau tafoki pea mei he ngaahi kovi kotoa pē ʻo e fonongaʻanga. Kae tā ko homau tala eni ke mau maʻu ʻaki ʻa e loto ʻoku mafesifesi moʻoni, kae lava ke ʻoua te mau tofanga ʻi ha faingataʻa. Pea ko e kaveinga kuo ke tōkaki ʻi he ʻaho ni, mau lau monū pea mau lau kātoa ki ai. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō tangataʻeiki palesiteni. Mau ʻilo pē, mafatukituki e ngaahi fatongia kiate koe. Ka ko ʻemau lotu pea mo ʻemau fakaʻamu, naʻa mau lotua pē ke ʻoʻongo ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku fai ʻa e fakamālō lahi atu kiate koe. Hoʻo tuku taimi, pea ke fakafaingamālie ʻa e ʻaho ni, ka ke meʻa mai ʻo tō homau koloa. Pea ʻoku mau tali kakato ia, pea mo e loto hangamālie. Pea ko ʻemau fakaʻamu ke mau fakatomala ʻi he taʻu ko eni he ʻilo naʻa aʻu ki ha ʻaho pehē ni he kahaʻu, kuo lava ke mau maʻu ia ʻaki ʻa e mafesifesi moʻoni, pea lava ke fāʻūtaha mai ʻa e kiʻi kolisi tutuku Kuini Sālote ʻoku mau kau ki ai ʻi he fungavaka ko eni. ʻOatu ʻa e pehē ʻi he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau mēmipa. Fakamolemoleʻi ange kimautolu. Ka ʻoku ʻi ai hamau tōnounou. Ka ʻoku ʻi ai hamau ngaahi ngāue fakafeangai ʻoku ʻikai ke totonu pea mo taau, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Hangē ko e lau, ʻikai ke tuku e vaka kae fai kakakau. Ko e tuʻunga pē ia ʻemau piki mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he lotu, ke pātoloaki ʻa e kiʻi kulupu ni, he ʻilo naʻe ʻi ai ha taimi ke fakalakalaka ai ki muʻa. Ke tau kaungā kau fakataha pē pea mo e kaveinga ʻo e māhina ko eni. Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau ʻiloʻi ko hoʻo fakamolemole pea mo hoʻo meesi. Ke mau maʻu ia, pea ko ia, ke mau maʻu ia ʻi he tui, pea te mau fakatomala, pea mau tafoki ai pea mei he kovi kotoa pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou lava mai ʻi he ʻaho ko eni, leveleva e malanga kau tau.